Ngibingelela abangcwele egameni likaJesu. Hallelujah egameni likaJesu. Hallelujah ku night of power. Hallelujah. Hallelujah egameni likaJesu. Hallelujah ku night of power. Hallelujah. Ngibingelele bafundisi bami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ngibingelele libandla laNkuluNkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngehle ngibingelele babi wami namake egameni likaJesu Kristu waseNazaretha haleluya sisekhona ku night of power haleluya bazalwane busuku bemandla haleluya ngibingelele emazulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngathi libandla lonke alisukume lishayele emoya loyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngegama likaJesu ngegama likaJesu siyamukela moya waNkulunkulu siyamukela moya oyingcwele siyamukela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha haleluya siyabonga bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Sitawuthola izwi lethu babe asanginikile baba uthela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha izwi lethu sitalithola kumsebenzi wabapostoli 1 evesini lika-8 haleluya bazalwane egameni likaJesu labasifunzelako bangasifunzela egameni likaJesu msebenzi wabapostoli 1 evesini lika-8 Imisebenzi yemaPostoli chapter 1 verse 8. Kodwa nina nitawugcwaliswa ngemandla nasefikile kini moya longcwele niyawuba bofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube ngusekugcineni kwemhlaba. Sibonga kufunza kwelivi lakho Nkosi lisehlile alifike phezu kwabantwana bakho libe imvula livuse konke lebe sekufile egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha amen haleluya egameni likaJesu na izwi leNkulunkulu lisehlile kumsebenzi bapostoli haleluya la khona uNkulunkulu akhuluma khona athi kodwa nine nitawugcwaliswa ngamandla amoya loyingcwele haleluya sisebusukwini bemandla haleluya bazalwane lithi ngale eh ku number 2 kumsebenzi wabapostoli wathi eh ngesikhathi sePentecost eh bagcwaliswa ngamoya ongcwele basi basahlangene labe bahlangene khona ebapostoli bahlangene ngenhlitiyo yinye egameni likaJesu base bagcwaliswa ngamlilo etindzebeni tabo temlomo haleluya lise livi laNkulunkulu kwehle malangabi ehlela kubo ngamunye nangamunye bathi nasebehlelwe kulamalangabi bavakala sebakhuluma ngetilimi egameni likaJesu letingafanani egameni lemandla sizathu yini base behlelwe ngumoya loyingcwele sizathu yini bese bambethe amandla egameni likaJesu ngoba nasombethe amandla awusafanani sombethe moya waNkulunkulu ngoba nombethe moya waNkulunkulu sowugcwaliswe ngamandla uma unemandla uma unemandla ungena la kungangenwa khona uma wembethe amandla konke kuyenteka sizathu awuhambi wedwa uhamba namoya loyingcwele lithi leli laNkulunkulu bathi bahlangene bayinhlitiyo yinye base bambatha lamandla kwehla moya loyingcwele ekhaya ezulwini base bahamba ngalamandla base babita uNkulunkulu sizathu bambethe amandla lo emoya loyingcwele ngifuna kuthini namhla ebusuku ngifuna ukuthi emzalwane ungaphumi kule ndzawo ungakambathi lamandla ngifuna ukuthi ungaphumi kule ndzawo ungambathi lamandla ngifuna ukuthi ungaphumi kule ndzawo ungambathe lamandla uma siphuma kule ndzawo ake uphume sewuntshintshile ngoba nombathe amandla uyagucuka awusadli noma ngabe yini haleluya bazalwane uma sombethe amandla awukhulumi noma ngabe yini nasombethe amandla uyagucuka sizathu kwande njani wembethe amandla omoya loyingcwele funa kuthini mzalwane funa kuthini kuwe namuhla nawusewunamoya loyingcwele ugucula nenhlitiyo yakho nasonamoya loyingcwele ngisho kuhamba kwakho kuyantshintsha nasonamoya loyingcwele khuluma kwakho kuyantshintsha sizathu yini sowuhamba ngalamandla sowumbethe amandla haleluya bazalwane mawuna Jesu ake ube incwadi lefunzekako nawuna Jesu ake undleke mzalwane kuthi kuhamba kwakho unyathela kwakho kuyehluka haleluya Athi lo munye logulako athi ayikhona loyamake loyo umbethe amandla angasangithandazela ngiphile. Athi lo munye hayi mina sengilahlekelwe likholo lwami. Athi ngenxa lomfati lo lothandazako lohamba ngemandla sengiyabuyela enkonzweni ngokhonta uNkulunkulu. Sizathu yini? Ufunze lingemuva lakho wathi na ubhekeleni wabona inkathi yasimakade. Haleluya bazalwane, haleluya bazalwane. Namhla ngasibonga ntshintsha uthi namhla kule ndzawo ngifuna phuma namoya ingcwele. Ngithi nangifika ekhaya lami noma ngaphe ngisiphi isimo, ngoba nasombethe amandla ubhidlita konke lokuphambi kwakho, ngoba nasoma umbethe amandla lokusemaceleni kuyabhidlika. Sizathu uhamba ngalamandla, ngoba nohamba ngalamandla konke kuyenteka. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya, haleluya. Ngithi namuhla mzalwane, ungalendi leliphutha lekuphuma unganamandla, ungalendi leliphutha uhamba unganamandla. Namuhla noma ngabe inhliziyo yakho elikhulu kangakanani, lithi leli laNkulunkulu bathi nabahlangene wase kuvakala umoya lomkhulu. Haleluya. Bacabanga ukuthi umoya lomkhulu, kanti hayi, seyikhona inkosi yemakhosi. Basi basabheka umoya lomkhulu wase kwehla lilangabi, basi lehlela kumunye nangamunye. Ngifuna kuthina ebandleni laNkulunkulu, ngifuna kuthina House of Praise namuhla, kwangathi bongathi moya lengcwele lelilangabi namhla lehlele phezu kwami, lemlilo mawehlele phezu kwami, lo moya mawungigcwalise, ngingaphumi kule ndzawo nginganalutho, ngaphumi kule ndzawo ngi-empty. Yala namuhla, uthi ngiyala, funa kuphuma namoya longcwele, ngifuna kuphuma namoya longcwele. Ebazalwane, nangumaka ungibabe sohamba namoya longcwele, kude la ungena khona kungendeki lutho, kude la ukokota khona kungavuleki. Haleluya bazalwane. Sizathu sewembethe moya longcwele, wembethe amandla. Haleluya bazalwane, asihambeni nale mandla namuhla. Namhla samuke emakhaya, asihambeni nalamandla siyophila emakhaya ethu, siphile, siphile namoya longcwele. Sithi masihamba lamandla kaNkulunkulu ebesabonakala. Haleluya. Egameni lika Jesu, ngilawa amavile enginawo namuhla. Asihambeni nalamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, in Jesus name, amen. Asimshayeleni izandla bazalwane, simshayeleni izandla, sukumeni. Libandla lonke lisukume limshayele izandla. Make mshika.